Omo hanyo mampili kasai phaikwa bukha tibini mampili bisingti lukrona lugui manai. Omo kha gongna tisa bogirot kamio kami lukrok agi kene got thomao raima saima bai borok musile pani phomani jaga o khumpi oro kaije tongo sib mondir ghanao angbo o jaga thangya sagbai thang angbo lugukha o khumpi oro dusha kaijak o jaga no borok musile phomani pathor khaithanga o kami dukor berai kheno wara jagi amang kajai borok jotono kuringye borok balai tubukha o musile pathor khabani amno pal khe borok balai tubukha omno o pathor musile no naitongdi soyasa bukha tibini mampili bisingtwi